Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdui, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr Aqkaq gar ur ma. Tiqpaq tiqshar tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdui, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur Dawqcawq puq ma, iqnan khawf Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. De, khoerjeq irkanr paw jawr deuq-anr khawf dawqcawq puq ma hae. Khoerjeq ngar ghoeq siq siq-anr maeqsaq saq-awr nae heugar 10 siq siq-anr, tiq ghaq sar-aer tiq ghaq, tiq ghaq tiqpov pov-aer maeqlar-awr nae, heumyav jawr maqya maeq-eu yawshuif shuif-aer par ghaenya gar ya of lar-euq mirnae guiqlanq huiqma de. Yawqghaq navluf nuima pan-awr nae Miqyaer ngaq-anr aqjeq laer ngaeqcawq mawf-eu nya, aqjeq laer maeq mawf-eu nya laer aqduimaf jir cantae luf-eu mirnae, iqnan tiqkawv lof-aer Ardanqbae-eu sanqbof dovma 49, Yaqkov aqyawf-euq zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae naeq-euq garkawv-anr nae tafler-awr nae ngaq jeq dzawgeuf kar-eu arlawq. บทเรียนห้าประการ จากเรื่องราวของยาโคบอวยพรบรรดาบุตรของท่านเนาะ. De teumirnae, iqnan tiqkawv lof-aer heugar jawr-eu deuq maqaer, irkanr paw jawr-eu deuq maqaer, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae dzawgeuf kar-eu. Khoerlof janr ngae tiqjawr, Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 lafkhoer aertaq-euq lof byanlar mae arlawq. Deuvzaq 13 lafkhoer aer-eu, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Aqjeq mirnae Miqyaer-euq dawq dzaw laejae saefle laer aernar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 21 kawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะก็จะพบของดี Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr mae laer Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae. Nar-aq, Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 16 lafkhoer aqdui Miqyaer-anr aernaeq kar-eu aqjeq laer ya aernaeq-a tiq nyiq smr, ngar nawq-euq dawq maqngaer, ngar nawq-euq zanrtaq khoftaq-anr laqkhaq caer ma. Arlawq, Miqyaer-euq zanrtaq khoftaq-anr laqkhaq caer dzaw de. Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer dzaw-awr nae, ngar laqkhaq caer ma laer noeqtsaev-awr nae laqkhaq caer lar laer kurcawq mawf mir-a. Arlawq, ghaq bif mawf mir-a. Jaceuq-eu deuvma 119 deuvzaq 59 arlawq, aqdui aqjeq ghae-eu yaerdawq dzaw le laer aernar tiq nyiq smr, ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Maqsiq, nawq-euq aqkuir yawqpaw yawq ciqpyawr le laq? Yawqgar yawq yawqjeq yawq-anr canghae-eu laer ciqpyawr taq le laq? Miqyaer-euq dawq jav-eu paw ciqpyawr khof lar-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq, gor duidui-eu, gmq duidui-eu, shawr duidui-eu baoq aryamq pyeuf mae. Maqngeur nar, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawfmaf baoq aryamq lawr. Khoerjeq lawr dawqpae taq-eu duqpur geuf-eu, puq haw mawr haw gar dawqpae taq dzaeq-eu deuq jawr-a. Teu maqmuiq laer taef maqngeur-a. Aerkhawf, tiq ghaq tirghaq puq haw mawr haw maqdur ler-a. Tiqghaq nar, dzaw sawr-eu gar, arlawq, heujeq dzaw laf le, khoerjeq dzaw laf le laer teu khawf maqmuiq-eu maqngeur-a. Aerkhawf, dzaw sawr-eu teu, tiqghaq tirghaq dzaw-eu, tiqgar tirgar dzaw-eu maqdur ler-a. Nar, dzaw sawr-eu teu parlar nya. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq maqpov maqpar la. Tiqghaq navnav zanrtaq khoftaq, arlawq, zanrtaq khoftaq yawmuiq mae de. Aqgar jawr nar khoergar-euq zanrtaq khoftaq. Aerkhawf, tiqzanr navnav Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq ler-eu maqtsanr ler-eu laer khawf baw-a. Arlawq, teumirnae aqdui Miqyaer-euq zaq nar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq ma. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq, puq haw mawr haw-eu taf-aer gordzaeq-awr, dzaw sawr-eu taf-aer muiqdzaeq-awr, zanrtaq khoftaq taf-aer byandzaeq-eu mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq nar maqlaeq-ir-a. Aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer yapuq yamawr ngae tiqjawr, daefzir lafkhoer yawhuiq smr jeq heu-anr yawmuiq paq-aer cantsaev lef nya-eu mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer-anr siqnya-eu aer-eu-aq, puq haw mawr haw dzaw sawr zanrtaq khoftaq nae taef-aer maqbi povmawr nya naeqlaf-a de. Miqyaer-euq dawq baqdanae hawr nae aqdui zaqguq ngae-aq sanqbof dzaw huiqlar nar gar mr dzaq khawf dawr-eu teu khawfni, hae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae yataq-a. Nar, Iqnan zaqguq deuq arlawq cawq pov-eu teu khawfni arlawq, zaqyo aqli deuq miqzaq sheuqni, miqaqbur deuq khawf khaqdzerzaq jawrlar ni-aq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq yataq-euq mae. Teumirnae Miqyaer-euq dawq siqnya arlawq. Dzeurlaf ngae, Ardanqbae-eu deuvma 48-anr nae tafler-awr nae-euq uqgar bof-anr taq-euq garkawv, Yaqkov nae Maqnarseq hawr Erpaqleq-anr dawq ngaeqghae-eu garkawv-anr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawr ghae ma arlawq. เรื่องราวของการที่ยาโคบอวยพรเอฟราอิมและมะนัสเสห์ heugar nae dzawgeuf-eu arlawq. Heugar hawngae tiqjawr aqjeq mawrlar nga aernar, Irsaqyar deuvma 55 deuvzaq 9 aertaq-euq khoer mawrlar-euq mae arlawq. Ya've Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq maqngeur-a. Nawq-euq garma khawf ngaq-euq garma maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, mq mirtsaq taf-aer gordzaeq-eu lof-aer, ngaq-euq garma nawq-euq garma taf-aer gordzaeq-awr, ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq taf-aer gordzaeq-eu ma laer aertaq-euq khoer mawrlar-eu mae. Teumirnae, Yaqkov nae Maqnarseq hawr Erpaqleq-anr dawq ngaeqghae-eu garkawv nae dzawgeuf-eu ngaq jeq ardanqbae jeq aqjeq-a. Zaqyo-euq baqdanae maqgeur-eu khawf, jeqbir of-eu zaq pyeuflar nya-eu mae. เรากลายมาเป็นบุตรได้เพราะพระบุตรแม้ไม่คู่ควร Khoerjeq Erpaqleq hawr-eu Maqnarseq-aq, Yaqkov oeqpaq nga. Aerkhawf, Yaqkov aernya-eu, oeqpaq maqngeur-eu, ngaq-euq zaq bigeuf le jer, ngaq-euq jeqbir bi of le jer. Teumirnae aqdir jeqbir zaq de, mirtsaq daeqbir naeq ngae, Erpaqleq tiqtsanr, Maqnarseq tiqtsanr laer zaq de. Teumirnae aqyawfnyaf khoerjeq oeqpaq oeqma maqngeur-eu zaq pyeuflar. Miqyaer oeqpaq oeqma maqjawr-a de, aqyawf zaq taef jawr mawf-eu mae. Aermawf-aq, yawqha yawqha Miqyaer naeq-aer cawq ya cawq nya arlawq. Dzawgeuf ardanqbae jeq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, aqdui Miqyaer-euq dawqpae jiv pae ler ngae, aqyawf aqdui-anr jiv pae le-awr dawq ngaeqghae naeqlaf-euq mae. เมื่อเราเข้าใกล้พระเจ้า พระองค์ก็เสด็จมาใกล้เรา Arlawq, Yaqkov Erpaqleq hawr Maqnarseq-anr dawqpae lar-awq laer aer mae. Maqlar laer caev byov lawnmr-aq guiqlanq za-eu jeq mae laf? Maqza. Aqyawfnyaf le-awr nae, Yaqkov aqyawfnyaf khoertav aqlaf bafdav-awr nae dawq ngaeqghae-euq mirnae, teumirnae hae iqnan aqduimaf jawrnan ngae nan-aq, Miqyaer kurluf-a de. Ngaq-euq nymr-anr lar-awq, ngaq-euq nymr-anr lar-awq, ngaq-euq dawq awqdzaw-awq, ngaq-euq dawq narhaq-awq laer kurluf-a de. Heulof kurluf-eu lof-aer aqdui khawf aqyawf nae aryamq zmq ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf aqlaf aqdui-anr bafdav-awr nae guiqlanq bi keuvluf-eu mae. Aqmeq. Ngaqli-or, guiqlanq zaluf-eu, ngaqbur-or, guiqlanq zaluf-eu, ngaq-euq zaq-or, guiqlanq zaluf-eu laer Miqyaer aqdui-anr dawq ngaeqghae luf-eu mae. Arlawq, dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq-aq, guiqlanq-eu jeqbir za-euq tsawrhaq guiqlanq-eu jeqbir biftsaf ghaenya-eu mae. คนที่ได้รับมรดกแห่งพระพรก็สามารถส่งต่อมรดกแห่งพระพรได้ Yaqkov aqjeq mirnae guiqlanq biftsaf ghaenya la aernar, Irtsaq-anr nae za mirnae lawr. Haer Irtsaq gar nae za aernar, Aqbyaqhaq-anr nae za mirnae lawr. Aqbyaqhaq gar nae za aernar, Miqyaer aqyawf ghaq-anr nae za-euq mirnae lawr. Teumirnae aqdui jir Aqbyaqhaq-euq dzoeqdzaq za le de. Aqjeq mirnae aernar, Yaqkov za-euq lof-aer aqyawf-euq zaq 12 ghaq-anr hawr-eu aqyawf oeqpaq heu nyiq ghaq-anr khawf aqyawf-euq zaq lof bipyeuf lar dawq ngaeqghae lef-awr nae, hae, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq baqdanae Sanqpaq Yeqsur daefle-awr, aqdui Sanqpaq Yeqsur janlar-awr nae, Aqbyaqhaq, Irtsav-eu hawr-eu Yaqkov-eu guiqlanq aqdui za dzeur-eu ma. Teumirnae guiqlanq heu za-eu mirnae aqdui aqcawq-anr yabif tsaf ghae-a de. Dzawgeuf oe jeq tiqjeq, Miqyaer-euq nuinoeq hawr-eu garma, tsawrhaq-euq nuinoeq hawr-eu garma taf-aer gordzaeq-eu mae. ความคิดและทางของพระเจ้านั้นสูงกว่าความคิดและทางของมนุษย์ Arlawq, Yorsaev aqyawf-euq zaq nyiq ghaq sheuq-eu le ngae tiqjawr, Yaqkov aqyawf, arlawq, armar laf ghaq aqnyir ghaq-anr bafdav naeq-awr, arcar laf ghaq ardov ghaq-anr bafdav naeq-a. Nar teumirnae Yorsaev aernaeq, aqda-or, tov janr maqtsaq, tov bafdav maqtsaq. Yaqkov aer-eu, ngar siqnya ma. Siqnya-eu khoer-aq, aqjeq nga. Dzawr sawr-euq lof-aer maqngeur. Puq haw mawr haw-euq lof-aer maqngeur. Zanrtaq khoftaq jav-eu lof-aer maqngeur. Miqyaer panmaeq-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq yagaq-awr nae aqyawf mrcaw-euq mae. Arlawq, armar laf bafdav-awr nae aqnyir ghaq-anr guiqlanq bifnaeq-eu khoer-aq, dzoeqdzaq za taef-a, jeqbir nyiq myavni za taef-a laer aer-eu lof-aer, arsaq saqlar ngae de, Erpaqleq ghaq, Irsaqleqlav tsawrhaq mirkhanq nyiq pav pav ir-awr nae lafov khanq-anr nyiq jeuq taef dzer lar, laftav khanq-anr 10 jeq dzeur lar gar, laftav khanq-anr Irsaqleqlav laer kur-eu khoer tiqpov navnav Erpaqleq tsawrjeuq laer kur-aq, de, Erpaqleq laer khawf kur-aq, laftav khanq-eu tsawrmyanr lawr. Aqjeq mirnae aernar, Erpaqleq aqnyir ghaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer aqyawf-anr tsaqtsov taq-euq mirnae. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, jan-eu lafkhoer dawq ngaeqghae naeq-eu-aq, yaerdan-euq dawq ngaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. การอวยพรด้วยความเชื่อนั้นเป็นการพยากรณ์และเผยพระวจนะ Yaqkov nae Erpaqleq hawr-eu Maqnarseq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu khoer-aq, yaerdan-euq dawq ngaeq-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu jeq pyeuf nga. Heulof-aer pyeuflar taef-a, ya pyeuflar mae laer Miqyaer-anr anaeq-eu jeq, Miqyaer-euq guiqlanq shar-eu jeq, Miqyaer nae bi ngaeq-eu lof-aer ngaeq-eu jeq teumirnae, aqdui ngaeq-eu dawq heu de, baoq anr-a de, aqjox arnavni anr la laer nymq mr anr-ir ma hae. Teumirnae haeq gar, iqnan Maqnarseq hawr Erpaqleq-anr dawq ngaeqghae ghaq-eu taf nar, aqyawf-euq zaqyo 12 ghaq-anr dawq ngaeqghae-eu garkawv-anr dzawgeuf-ir ma. Yaqkov aqyawf-euq zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu, arlawq, ยาโคบอวยพรบรรดาบุตร nar, teumirnae 12 ghaq, 12 ghaq-anr dawq ngaeqghae naeq-a. Erpaqleq hawr Maqnarseq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu lof-aer, 12 ghaq-anr tiq ghaq sar-ir tiq ghaq haeq ngar aernaeq nya. Yaqkov nae dawq ngaeqghae naeq-eu khoer aqjeq-a laer, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan naeq-eu jeq-a. เป็นการพยากรณ์ เป็นการเผยพระวจนะ arlawq. Teumirnae dawq ngaeq-eu khoer-aq, baoq anr mae laer, Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 21 lafkhoer aer laer taq, maeqlar toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mae. Maeqlar-euq baoq-anr gaq-eu tsawrhaq, baoq khoer-euq arsiq yadzaq-eu mae. Hae tiqkawv lof gui kar-euq arlawq, Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 21 tiq nyiq smr, maeqlar toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mae. Maeqlar-euq baoq-anr gaq-eu tsawrhaq, baoq khoer-euq arsiq yadzaq-eu mae. Teumirnae aqdui dawq ngaeq-eu yayanr nga, dawqmuiq yangaeq nga, toeqdaef-eu jeq pyeuf-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq dawqdoer maqya ngaeq nga. Aqjeq mirnae aernar khoer-aq, toeqshir-eu gawqyoeq pyeuf-eu mirnae, toeqsaef-eu gawqyoeq pyeuf-eu mirnae yayanr nga. Arlawq, teumirnae haeq, Yaqkov aqyawf-euq zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu heu-aq, uqshoe aqbur dov-eu dawqcar car lar-eu zawr muiq mir-a arlawq. Khoerjeq lawr, teu-aq pirma dawq ngaeqghae-eu dawq pyeuf-eu mae. Ngar ghaq bif mawf nya, yawqghaq navluf car nya taq de, maqhaw ni de. Nar guiqlanq shar-eu tiq yawqjeq yawnoeq maqdov ngae teu aernaeq-awq. Uqshoe car khoer yawluiv luiv-aer ya aernar, Ya've Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Ya've Miqyaer aqyawf-euq myavpyawq-anr nae nawq-euq khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Ya've Miqyaer aqyawf-euq myavpyawq nawr jawrpaw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of-eu jeq bifnaeq luf. Aqmeq. De teumirnae, iqnan nae nar dawq ngaeq bighae nya lar mawf nya. Dawq ngaeqghae nya larni laejae-awq. Iqnan aer sher, ngar khawf dawq ngaeqghae nya lar mawf mir-a. Ardanq bae-awr nae dawq ngaeqghae naeq ma. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, dawq ngaeqghae khoer aqjeq-a laer guiqlanq shardawq khawf pyeuf-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. De baoq anr-a de. Teumirnae, iqnan khoerjeq Yaqkov nae aqyawf-euq zaq 12 jeuq-anr, arlawq, dawq ngaeqghae naeq-eu aqyawf-euq zaq 12 ghaq jawr-a de. Zaq 12 ghaq khoer-aq, aqyawf miqzaq oeq ghaq-anr nae, maqhuiq maqnyir maqtiv maqtawv, maqhuiq ghaq Leraq laer kur nga, arlawq. Aqyawf-euq zaq ardanqbae ghaq Lurbeq laer kur-a. Lurbeq aernar, zaqyo aqyo laer aermawf nga, arlawq. Nar Smrmoq nyiq ghaq tiq ghaq, nar Arnaq, naqbawr narhaq-eu laer aermawf-a, arlawq. Smrmoq nar Leqbir, nar myanq-awr gawf-eu, arlawq, cawq-eu laer. Teumirnae Leqbir-aq pirma tsawrjeuq Miqyaer naeq-aer myanq-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer naeq-aer myanqlarni gar mr-eu tsawrhaq tsawrjeuq pyeuf-eu mae, arlawq. Yurdav laer aernar, arceuq, jaceuq-eu laer aermawf-a de. Teumirnae haeqgar irnov haw de, nawr aqgeu nawq-eu tsawrjeuq aqgeu jeuq nya, nawr aqgeu jeuq geufmawf nya, nawq-eu tsawrmyanr aerma aqgeu myanr yaler nya laer. Nar ngaq myanr tiq myanr-aq, ngar maqaer naeq laer dur nymq nae aernaeq ma. Ngar heumyav jeuq-anr nae-aq, Irsaqkaq-anr yaler nya. Irsaqkaq nar arpoeq baw-eu, khoerjeq myawq mr yanrngae. Nar aqyawf-euq ตัวแทน nar manq tanqlav nga. Iqnan manq tanqlav hawdoer-a. Aerkhawf Miqyaer manq tanqlav maqhawdoer-a. Aqmeq. Nar haegar Irsaqkaq laer hawsher yawmuiq par haw nar Aqkaq laer khawf anr mirnae lawq. Nar kof ghaq tiq ghaq nar Zeqbuqlur nar dawqpae jawr-eu jawr-eu arlawq laer aermawf nga arlawq aqjawr. Nar zaqmiq tiq ghaq jawr-eu khoer-aq Dirnaq laer kur-a. Dirnaq laer kur nar dar-eu laer aermawf nga. Miqdar laer kur ma mae de. Dirnaq hawr-eu Daq hawr-eu Daqyeqlar teu-aq, dawqtsuif aqyawf tiqgar nae oe-aq arlawq. Teu-aq, maqhuiq ghaq-eu zaq arlawq, zaqyo kof ghaq hawr-eu zaqmiq tiq ghaq laer. Nar maqnyir Birlaqhar-euq zaqdeuq-aq nyiq ghaq jawr nga. Arlawq Daq nar uqshoe aerlof-aer yarkhaq dar-eu laer Lirdar haegar Dirnaq lof-aer cuiv dur mae. Aerkhawf Dirnaq nar aqbur dawq, aqbur-eu tsawrmyanr arlawq Daq nar aqli-eu tsawrmyanr. Nar Naqtaqlir nar Lirdawq, dawq ghaq-eu laer aermawf-a arlawq. Nar nymr pov-aq, maqhuiq nar maqtiv maqtawv nga heu-aq, maqtawv ghaq-eu zaq gav gav aernar armaf baqmaf laer aermaf nga, guirmaf laer arlawq. Aqjeq mirnae taef tov kur nga laer irnov haw-ir ma. Nar nyiq ghaq tiq ghaq nga laer mae, Aqsher nar Licaer, laqkhaq caer-eu laer aermawf nga arlawq. Nar maqnyir uqshoe-aq maqhuiq maqtiv maqtawv nar arsaq saq-eu ghaq maqnyir nga. Maqnyir ghaq jeq laer kur-a laer, Laqgeqlar, Yaqkov gaq-eu ghaq, Yaqkov gaq-eu ghaq, miqzaq ghaq, aqyawf-euq zaqyo nyiq ghaq Yorsaev, Yorsaev aernar lanq-eu laer aermawf nga. Teumirnae Lilanq laer kur ma de. Nar aqnyir nyir saq ghaq nga laer mae, Beqyaqmiq laer kur-a. Beqyaqmiq laer kur-eu khoer aqyawfmaf Beqovniq laer kur laer ghae lawq. Beqovniq laer aernar, lavnar naeqlaf-eu zaqyo laer aermawf-eu lawq. Nar Yaqkov nae aernar tov maqmyanr maqmyanr. Beqyaqmiq laer myanrnaeq ma. Beqyaqmiq aernar, lafmar-eu zaq laer aermawf-a. Lafmar-eu zaq, ghaq-eu zaq laer teumirnae Limar laer kur ma de. Mirnae haeq heudeuq-anr tiq ghaq sar tiq ghaq dawq ngaeq ghae-euq mae arlawq. Ardanq bae-eu dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga laer aernar, Miqyaer iqbax pyaeq-awr zmq-eu lawkhawf, yawqha nae saeq-eu jeq-anr yayaeq-eu mae. แม้พระเจ้ายกโทษบาป ก็ยังต้องเก็บเกี่ยวในสิ่งที่ตัวเองได้หว่านไป De, khoerjeq Miqyaer-aq iqbax pyaeq-eu Miqyaer mae. Aerlawq khawf, taqnoeq banq de. Iqbax pyaeq-eu Miqyaer mar-iq, iqbax mr-aer daef khawf ghaq nga lawr laer tov noeq-eu tsaq mae laq? Maqtsaq laer haeq heugar nae, arlawq, ngar smr ghaq-eu garkawv-anr tafler-anr nae dzawgeuf-eu jeq dovlar gar tiqkawv lof-aer bimawr mawf mir-a arlawq. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 aer-eu, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr dawrtsaq-eu lafkhoer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mae. De, Miqyaer iqbax pyaeq-eu Miqyaer mirnae ngeurmae-iq, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf mae, iqbax sharpyaeq-awq. Aerlar-awr khawf, tiqdzer dzaq-anr ya aer nar, nawq nae mr-euq khoer, arlawq, nawq nae marnar lavbaw-euq khoer, arlawq, khoer myanrni coeq-awr deuq-eu jeq pyeuf-a de. Aqbyaqhaq maqnyir sheuq-eu mirnae hae iqnan keuvni Muslim deuq Heqbyaer tsawrhaq-anr, Yurdav tsawrhaq-anr, Kalizaq-anr muirluf-a. Teumirnae khoer-aq, aqsaeq-eu siqyoeq iqnan keuvni coeq-awr deuq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 7 khawf aertaq mae. Taqnoeq banq de. Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf nya. Yawqha aqjeq ka nar, khoerjeq yayaeq taef-a. De, teumirnae khoerjeq Miqyaer-aq iqbax pyaeq Miqyaer mae. Aerlaw hawrkhawf ni, nawq nae aqjeq ka nar, khoerjeq yawkawr yawmya beugar nae maqngeur lawnmr ma, tiqpov yayaeq-a. Arlawq, Maqtaeq deuvma 18 deuvzaq 8 lafkhoer aernaeq laf. De khoerjeq lawr, yaeq khoerjeq siqyoeq saeq-eu maqmuiq-eu jeq mr-euq khoer, arsaq saqlar ngae, maqmuiq-eu jeq nawq-anr keuvle-eu mirnae taqmr laer Maqtaeq deuvma 18 deuvzaq 8 aer-eu, nawq-euq aqlaf tiq laf maqngeur nar, aqkuir tiq kuir nawq-anr bimr laeq lar nar, deuvtsaev dzae-awq. Nyiq kuir nyiq laf tsov-awr, miqir-eu maqbaw ni dofluf-eu miqdzaq-euq lafkhoer bibaf anr ghae-eu navmaqtser-aq, Kuirdanq lafdanq danq-ir-awr, daef-eu jeq-euq lafkhoer ya urler-eu-aq, muiqdzaeq taef-a. Teumirnae, aqdaeq khoerjeq Miqyaer-aq iqbax pyaeq-eu Miqyaer mae. Arlawq, iqbax pyaeq-eu Miqyaer mirnae, mrbanq-eu khawfni aqjeq nga. Miqyaer jawrgar ghoflar nar, Miqyaer sheuqkhof mae. Aerlaw hawrkhawfni-aq, nawqnae mr-eu khoer arpoeq baw-a. Daeqhaeq gar nae dzawgeuf-ir ma. Teumirnae, Yaqkov aqyawf-euq zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae-euq gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer nga laer, Miqyaer iqbax pyaeq-awr zmq-eu khawf, yawqha nae saeq-eu jeq-anr yayaeq-eu mae. แม้พระเจ้ายกโทษบาป ก็ยังต้องเก็บเกี่ยวในสิ่งที่ตัวเองหว่านไป Teumirnae yayanr-a de, nawr aqjeq kaluf le laer. Teumirnae haeqgar ardanqbae-eu sanqbof deuvma 49 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Yaqkov aqyawf-euq zaqyo deuq-anr kuruiq jir-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Heugar uiqlar-awr, aqkar nawmaf-euq maeqshi keuvle-eu garkawv ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Yaqkov-euq zaqyo deuq-or, tiqkawv lof-aer uiqlar-awr narhaq lar-awq. Nawmaf-euq aqda Irsaqleqlav-euq dawq-anr narhaq lar-awq. Lurbeq-or, huqbaw zaqyo ghaq-anr aernaeq mae de, khoerjeq lar-awq. Khoerjeq ngar dawq ngaeqghae naeq nya laer kuruiq laf-eu taf nar, tiq ghaq sair tiq ghaq ardanqbae ghaq, Lurbeq-or, nawr-aq ngaq-euq huqbaw zaqyo pyeuf-awr, ngaq-euq baoq, ngaq-euq ghaq, ardanqbae-eu baeduq pyeuf-eu uqtaf, muiqdui dui-eu taqhuiq taqmanr-eu jeq hawr-eu muiqdui dui-eu baoq aryaq pyeuf-eu mae. Haeq heugar taef saqlaw nmr-aq, arnavni muiq-eu maqsiq. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, Lurbeq-aq zaqyo, huqbaw zaqyo. Arlawq, aqyawf-aq aqjeq-a, baoq anr ghaqkhav khanqsaer pyeuf-eu ma. Ngar hawq ghoe taq-eu, ngar nuijan anr-eu, ngar nawq-anr ghoe-eu laer law ma laer. Arlawq, yawmuiq dzerdzaq-anr จุดแข็ง จุดดี arlawq, khoerjeq dzaw-eu gordzaeq-eu mirnae, aqyuif ghaq pyeuf-eu mirnae, puq haw mawr haw-eu aqnyir bawqbawq taf-aer myaqdzaeq-eu mirnae, aerlaw hawrkhawf, haeq heu mae. Miqyaer aqyawf-anr iqbax pyaeq-awr nae par zmq law hawrkhawf, maqmuiq-eu siqyoeq saeq-eu aqjeq nga aernar, deuvzaq oe-awr nae ir ngae tiqjawr, nawr-aq ircuf lof-aer dur-awr yawzif maqzif-eu mirnae, aqcawq taf-aer maqdzaeq ler nya. Aqjeq mirnae aernar, nawr nawqda-euq yufzar-anr davler-awr lavjawf-euq mae. Aqyawf ngaq-euq parsiq-anr davler-euq mae. Haeq aqyawf mrbanq-eu mae. Aqyawf-euq aqda-euq martawr ghaq nae joe-awr nae, aqyawf kharlov lar-euq lof-aer, ircuf tanqdav lar-euq lof-aer, ircuf teu, arlawq, yawgor maqjav nya, yawgor jav nar gaka le-aq, tsawqtoeq tsawqdav. Aerkhawf ni, haeq nymq mr nar mr tur-a nga lawr, ircuf danqlar-eu teu, irluf dzae-eu lof-aer tsawqtoeq tsawqdav jav-eu mirnae, yawzif maqzif-eu mirnae, arlawq, kharnoeq kharlov lar-eu lof-aer, tsawqpuq lar-eu tsawqpaer lar-eu lof-aer, khardur kharlov lar-eu lof-aer can ghae-euq mirnae, aqjeq-a, haeq mrbanq-eu mae laer aer-awr nae, arlawq, maeqhu paw nyiq ghaq tiq ghaq-anr ir ma de, nyiq ghaq tiq ghaq-anr, Smrmoq hawr-eu Leqbir-aq, tiq maer aqnmr mae. Aqyawfnyaf-euq micaer-aq, yaeqbawq-aer janrnaeq-eu keuka pyeuf-eu mae. Ngaq-euq nuima saflar-or, aqyawfnyaf maeqbawq mr-eu gar taq-ir. Ngaq-euq khanqsaer-or, aqyawfnyaf pafdzan dzan-eu gar taqkeuq-ir. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfnyaf nuima paerlar nar, tsawrhaq-anr saef-awr, aqyawfnyaf janrmawf nar, mawrner kuirguq deuvtsaev naeq nya-eu mae. Aqyawfnyaf-euq nuipaer-euq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur. Aqjeq mirnae aernar, nuipaer khoer-aq, guvlar paq-aer ghae-eu mae. Aqyawfnyaf-euq nuima paer duidui-eu jeq-euq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur. Aqjeq mirnae aernar, nuima paer duidui-eu jeq khoer-aq, yaeqbawq-aer janrnaeq-eu mae. Ngar aqyawfnyaf-anr Yaqkov-euq lafkhoer daeqbir naeq-awr, aqyawfnyaf-anr Irsaqleqlav-euq lafkhoer bijawr byav ma. Lurbeq mrbanq-eu mirnae, aqyawf huqbaw zaqyo-euq jeqbir maqza de. Huqbaw zaqyo-eu jeqbir-aq nyiq jeq jav. Tiq, paq-eu aqyuif, arlawq, tsawrjeuq tsawrca-euq aqyuif ghaq uqdzan ghaq. Nyiq, shaqbymr nyiq jeq ya. Aerkhawf Lurbeq aqyawf mrbanq-eu mirnae, paq-eu aqyuif-aq Yurdav tsawrjeuq-anr za-ir-aq, sanqpaq Yurdav tsawrjeuq-anr nae dovle-aq, sanqpaq Daqbir khawf muiq-ar, sanqpaq Yeqsur khawf muiq-ar, Yurdav tsawrjeuq-anr nae dovle-aq, Lurbeq aqyawf mrbanq mrlaeq-eu mirnae. Nar, Smrmoq hawr-eu Leqbir heu-aq, aqyawfnyaf micaer yur-awr nae saef-eu heulof-aer gar nuima anr-eu mirnae, aqgeu gar laer siqnya ma. Aqyawf ha-euq dmrma Dirnaq yaeqbawq-aer bighae ngae, Sheqkmq meuq-anr, arlawq, saef dzae jir maeq lawr. Euq Dirnaq yaeqbawq-aer bighae-euq mirnae, tiq ghaq-anr yaeqbawq-aer janr-aq, tiq ghaq-anr janrkhof-eu khoer-aq, garma-anr tsaq, Miqyaer nuima tsaq. Aerkhawf aqyawfnyaf khar noeq khar lov lof-aer janr-eu mirnae, arsaq saqlar ngae aqjeq-aq, heu nyiq jeuq de, Smrmoq tsawrjeuq hawr Leqbir tsawrjeuq-aq, aqyawfnyaf jeqbir maqza. Teumirnae mirtsaq khoer daeqbir ngae 12 jeuq daeqbir mae. 12 jeuq daeqbir-euq khoer-aq, Smrmoq, khoerjeq Leqbir-euq tsawrjeuq maqanr-a, hawr-eu Yorsaev tsawrjeuq maqanr-a, Smrmoq-aq anr mae. Smrmoq anr-eu khawfni aqcawq naeq-aer jawrkeuq-ir taef-a. Mirtsaq teu myavmyav maqza. Irnov hawma nar, khoerjeq lawr. Teumirnae Leqbir khawf aqyawfmaf jeqbir maqza-euq mirnae, aqcawq meuq deuq-anr yajawr-ir-aq. Teumirnae yajawr byav haegar Yaqkov nae aertaq-euq lof-aer, aqkar nar, 400 500 khof dzeur ngae, Yaqkov nae aertaq-euq lof-aer yawmuiq paq-aer pyeuflar-aq, arlawq. Lurbeq ghaq uqshoe aer-eu lof-aer jeqbir nyiq jeq khoer maqof-aq. Aqyawf mrbanq-eu mirnae, aqyawf-euq tsawrjeuq-anr nae sanqpaq maqdov le. Aqyawf mirtsaq nyiq bymr maqza, aqsurghaq za mirtsaq nyiq bymr za. Yorsaev-euq zaqyo Erpaqleq hawr-eu Maqnarseq lawr, tiq ghaq tiq tsanr za de. Khoermirnae Lurbeq maqza. Nar, Smrmoq aqyawf hawr-eu Leqbir, Sheqkmq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr deuvsaef jir-eu mirnae, yawghanr yawghae yawtsaev yawlaev ghae mirnae, Leqbir-aq mirtsaq tiq tsanr-ir maqza. Khoerjeq lawr, mirtsaq laer yawqha-euq mircoer laer maqza. Aerkhawf aqcawq-euq mirtsaq-anr jawrjawr-aer nar, Smrmoq khawfni arsaq saqlar ngae-aq, aqcawq-euq mirtsaq-anr jawr-eu lof-aer jawr-ir-euq taef-a. Nar, tsawrjeuq deuq cuivle duidui hawr nae, tiqgar paw guiqlanq shar taq-euq jav. Smrmoq-eu tsawrjeuq, Lurbeq-eu tsawrjeuq khawf taqbi byov tsaev laer, Smrmoq-eu tsawrjeuq khawf taqbi byov tsaev laer, aqjeq mirnae aernar, aqyawf ha heu smr ghaq mrbanq-eu jeq jav. Mrbanq-eu jeq jav khawf, Miqyaer iqbax pyaeq-awr nae zmqnaeq mae. Aerkhawf iqbax pyaeq-awr nae zmqnaeq-eu khawfni aqjeq-a laer, aqyawf ha nae siqyoeq saeq-eu khoer, aqyawf ha yayaeq-eu mae, arlawq. Yaqkov aqyawf-euq zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-a laer tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer iqbax pyaeq-awr zmq-eu khawf, yawqha nae saeq-eu jeq-anr yayaeq-eu mae. แม้พระเจ้ายกโทษบาป ก็ยังต้องเก็บเกี่ยวในสิ่งที่ตัวเองได้หว่านไป De teumirnae, haegar uqshoe gui-eu gar tiqpov gui ma, arlawq, ardanq bae deuvma 49 deuvzaq 3-anr nae 4-anr keuvni aertaq, Lurbeq-or, nawr-aq ngaq-euq huqbaw zaqyo pyeuf-awr, ngaq-euq baoq, ngaq-euq ghaq ardanq baeduq pyeuf-eu uqtaf, muiqdui dui-eu taqhuiq taqmanr-eu jeq hawr-eu muiqdui dui-eu baoq aryaq pyeuf-eu mae. Nawr-aq ircuf lof-aer dur-awr yawzif maqzif-eu mirnae, aqcawq taf-aer maqdzaeq ler nya. Aqjeq mirnae aernar, nawr nawqda-euq yufzanr davler-awr lavjawf-euq mae. Aqyawf ngaq-euq parsiq-anr davler-euq mae. De teumirnae, aqcawq navmaqtser dzawgor ngaq laer-aq, aqcawq navmaqtser mrmyanr laf nga laer-aq, yawjeq maqjeq บริษัท-anr mr nar arlawq, ไม่เลื่อนตำแหน่ง artiv maqkov ler, maqngeur nar เงินเดือน maqdav ler-eu lof-aer, ghawqcawv cawv-aer ghawqcawv cawv-aer ngeur lawnmr-aq, Lurbeq ghaq yawqghaq yawq navmaqtser aryamq jav, โอกาสและศักยภาพ jav. Aerlaw hawrkhawf aqyawf mrbanq mrlaeq-eu baqdanae aqjeq-aq, aqcawq taf-aer maqdzaeq ler nya. Aqyawf za paq ghae-eu khawf maqza. Aqyawf-euq arlawq khoerjeq lawr, aqyuif geuf-eu sanqpaq dovle arjeuq pyeuf tsaeq, mirtsaq nyiq tsanr ya tsaeq maqza nya arlawq. Teumirnae teu-aq aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu jeq pyeuf mae. Haegar Maqtaeq deuvma 18 deuvzaq 9-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Nawq-euq myavnuiv tiqnuiv nawq-anr bimr laeqlar nar, kheufdov-awr bidzae-awq. myavnuiv nyiq nuiv luf tsof-awr, shiqbuir lanma-euq miqdzaq-euq lafkhoer bibaf anr ghae-eu navmaqtser, myavnuiv tiq nuiv taef-aer tsof-awr daef-eu jeq-euq lafkhoer ya urler-eu-aq, muiqdzaeq taef-a. Haeq-eu gar tiqpov par bi gui mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, iqnan mar ngar dzaeq arlawq khoerjeq lawr. Arbar maqmuiq-eu arbar haw-eu ghawqmyani dovlar luf-eu mirnae, aqdui-anr khawf taf ngar tiq ghaq siqnya le de. Aqyawf heu gui ngae tiqjawr, aqyawf zaqboe aqbur tiq ghaq-anr haw-awr nae nuima maqshawr nya laer, heu Kalizaq geuflar yawshuif mirnae, mardir aqyawf myavnuiv kheuqdov-awr nae iqnan keuvni myavnuiv tiq nuiv baef luf-aq. Nar, khoerlof janr aer-eu maqngeur. Aqjeq ya kheuqdov nga aernar, khoerjeq-anr maqhaw ni, khoerjeq-anr maqmr ni ya kheuqdov nga. Aqmeq. Maqmuiq-eu jeq-anr nae yadeuv tsaev laf nga. Maqmuiq-eu jeq-anr maqcan-ir ni yadeuv tsaev nga. Aqdui aqkuir arlawq de teugar. Teumirnae Maqtaeq deuvma 18 deuvzaq 9 tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr, nawq-euq myavnuiv tiq nuiv nawq-anr bimr laeq lar nar, kheuqdov-awr bidzae-awq. Myavnuiv nyiq nuiv luf tsof-awr, shiqbuir lanma-euq miqdzaq-euq lafkhoer bibaf anr ghae-eu navmaqtser, myavnuiv tiq nuiv taef-aer tsof-awr daef-eu jeq-euq lafkhoer ya urler-eu-aq, muiqdzaeq taef-a. Arlawq, Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 8 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, yawqha-euq shiqshaq-anr taf-eu jeq saeq nar, shiqshaq-eu baqdanae buf-ir cawv-ir-eu jeq yayaeq taef-a. Teumirnae yanrde, Miqyaer iqbax pyaeq mae. Aer law hawrkhawf, iqbax pyaeq-eu law hawrkhawf ni aqjeq-a, nawq nae siqyoeq saeq-eu khoer nawr tiqnan yayaeq-a. Teumirnae dzawgeuf-eu arlawq, Yaqkov aqyawf-euq zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr, Miqyaer iqbax pyaeq-awr zmq-eu khawf, yawqha nae saeq-eu jeq-anr yayaeq-eu mae. แม้พระเจ้ายกโทษบาป ก็ยังต้องเก็บเกี่ยวในสิ่งที่ตัวเองได้หว่านไป Nymrpov-aq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, Miqyaer maqgeur-eu tsawrhaq-anr khawf tser-awr, tser-euq ghaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq-eu mae. พระเจ้าเลือกคนที่ไม่คู่ควร แล้วประทานพระคุณแก่คนที่พระองค์ทรงเลือกนั้น De, heu yawbae khawfni tiqpov dzawgeuf gar dur mya dzawgeuf-eu heujeq arlawq. Aqjeq aqjox nga laer nar, Yurdav-anr nae mawrlar mae de. Yurdav khawf mrlaeq-aq. Yurdav khawf tiqdzerdzaq aernar, Lurbeq, Smrmoq hawr Leqbir lof-aer aqjeq mrlaeq-a aernar, Yurdav Miqyaer-anr byaer-awr nae Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr sheuqler-awr, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr sheuqler-eu taef-aer zaq jawrle-euq nar, zaq khoer Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-aer nyiq ghaq byanni yashir-aq. Arlawq, aerlaw hawrkhawf ni-aq, Miqyaer aqyawf-anr pyaeq-eu taef-aer maqngeur. Aqyawf Miqyaer-anr sharpov lar-aq, noeqpov noeqpar lar-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, Yurdav, arlawq, khoerjeq aqyawf aqda-anr Beqyaqmiq sheuq-anr ya ir nga aer ngae tiqjawr, ngar kamq ma da-or, Beqyaqmiq mawf lar nar ngar shirdan naeq ma. Nar khoerba Irjirtuv-anr jawr-ir ngae tiqjawr aqjeq-aq, Yorsaev Beqyaqmiq bijawr yaf-awr nawmaf ghofler-awq laer aer ngae, Yurdav aer-eu, Sanqpaq-or, ngaq nyir Beqyaqmiq-anr bi ghofler-awq. Ngar jawr yaf ma. Saef nar ngaq-anr saef-awq. Ngar kamq ma. Ngar ghaq shaqdan ma laer aernaeq-a. Khoertaef-aer maqngeur, aqyawf ha paeqzaq Irjirtuv jawrle ngae tiqjawr, Yurdav aqyawf ha-euq tsawrjeuq aqyawf paeqzaq-euq danzar dan-awr nae Yorsaev jawrgar le-aq. Teumirnae tiqdzerdzaq aernar, Yurdav khawf mrbanq mae, mrlaeq mae. Aerlaw hawrkhawf ni, Miqyaer aqyawf-anr tser-eu taef-aer maqngeur, aqyawf jir Miqyaer tser-euq nga laer mawrlar. Yorhaq Yeqsur gaq-eu zaqlanr laer kurtaq. Nar, Yeqsur gaq yawqghaq navluf gaq mae. Aqjeq beugar la? Yorhaq Yeqsur-anr gaqnya gar mawr-a. Yeqsur-anr pov gar mawr-a. Teumirnae Miqyaer Yurdav-anr aqjeq mirnae par tser-eu nga, par zmq nga laer aernar, Yurdav jir Miqyaer-anr laejae-awr nae pov gar yamawr-eu mirnae Miqyaer guiqlanq keuv-a. Yaerbof yawshuif lafkhoer khawf Yurdav laer tiq ghaq kur mae lawr. Yeqsur anqdzaq-euq khoerghaq noeqtaq nya ma laq? Hae, Yurdav heughaq mae. Yorsaev-aer anqdzaq-euq 20 byav-anr nae. Nar Yurdav yaerbof yawshuif lafkhoer Yeqsur anqdzaq ghaq 30 byav-anr nae anqdzaq. Aerkhawf Yurdav yaerbof yawshuif lafkhoer aqjeq-a, maqnoeq pov maqnoeq par ni kawqlanr paf saef-ir-a. Aerkhawf Yurdav heughaq noeqpov noeqpar-eu mirnae Miqyaer zmq ma de. Leqbir-anr khawf aqjeq mirnae zmq la aernar, Leqbir tsawrjeuq de guiqlanq tiq huiq-aer, Morseq hawr Aqloq khoer Leqbir tsawrjeuq-a. Arlawq, aqyawf-euq aqyuif aqtsu guiqlanq shar-awr nae Miqyaer-anr sharpov-euq mirnae, Miqyaer aryamq bif nga laer khawf hawgeuf dzawgeuf-eu jeq dovlar. Teumirnae, khoerjeq Yaqkov nae aqyawf-euq zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer maqgeur-eu tsawrhaq-anr khawf tser-awr, tser-euq ghaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq-eu mae. พระเจ้าเลือกคนที่ไม่คู่ควร แล้วประทานพระคุณแก่คนที่พระองค์ทรงเลือก arlawq. Erpersu deuvma 3 deuvzaq 8 ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Kali-euq lafkhoer anr-eu maqpov mawrjir coerni sanr-eu guiqlanq deuq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr dawqmaeq bimaeq ir-eu gharduq, tsawrshawr dawqtawvluf-anr nae teq dzaeqdzaeq-eu ghaq pyeuf-eu ngaq-anr guiqlanq yawdzanr khoer bifnaeq laf-euq mae. Aqdir aernar, Pawrluv maqgeur-a. Miqyaer gar mr Pawrluv maqgeur-a. Aerkhawf aqjeq-a, aqyawf noeqpov noeqpar mr-awr nae Miqyaer zmq-aer. Aqjeq mirnae maqgeur-a aernar, Pawrluv Kalizaq-anr khaeq-awr khav-awr, Kalizaq-anr saef-awr nae Saqteqpaq khawf aqyawf jawr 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 nae-euq, khanqbaq uiq taq-awr nae khaqlo bibiq saef-a. Pawrluv maqgeur-a. Aerkhawf, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae aqyawf-anr zmq naeqlaf-euq mae. Aqyawf teq dzaeqdzaeq-eu ghaq maqgeur-eu ghaq pyeuf-eu khawfni aqyawf-anr zmq naeqlaf-euq mae. Teumirnae, mrshawq ghaq bifmawf nya de. Nawr dzeurlaf ngae, mrlaeq-eu jeq jav la laq? Mrlaeq-eu jeq jav khawf, Miqyaer iqbax pyaeq-awr nae tiqdzer dzaq-aer nar, nawr Miqyaer-anr sharpov nar, arsiq khoerdeuq-anr khawfni-euq khanqdzeur ni-euq Miqyaer cawba naeqlaf nya nga, guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf nga laer khawf mawrlar arlawq. Lormav deuvma 5 deuvzaq 20 aer-eu, iqbax myaq-eu jawrduq-anr-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr par myaq dzaeqlar-eu mae. De teumirnae, aqdui iqbax myaq-eu law hawrkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ghaqler nya mae. Yaqkov aqyawf-euq zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer maqgeur-eu tsawrhaq-anr khawf tser-awr, tser-euq ghaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq-eu mae. พระเจ้าเลือกคนที่ไม่คู่ควร แล้วประทานพระคุณแก่คนที่พระองค์ทรงเลือก arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 49 deuvzaq 8-aer nae gui ghae ma. Yurdav-or, nawq-euq maernmr deuq nawq-anr ya jaceuq taef-a. Nawq-euq aqlaf nawq-anr muir-eu tsawrhaq deuq-euq kuqbyanq-anr jav taef-a, kuqbyanq-anr nyaef taef-a laer aermawf nga arlawq. Nawqda-euq zaqdeuq-aq, nawq-euq maeqshi awvbyav taef-a, nawq-anr uqduq tanq taef-a. Yurdav-aq, arlaqjaqshir-euq zaq mae. Ngaq-euq zaqyo-or, nawr shaqtae ni, shaqtae mi ghaq-awr ghofdav ler-euq mae. Aqyawf arlaqjaqshir aqpoer lof-aer uqduq gamof-awr gayuf ghae-eu mae. Arlaqjaqshir aqma lof-aer ghae-eu gar aqsurghaq lavciv ler peuq-eu. Yurdav-anr nae sanqpaq-euq gawqyoeq maqghawq ir-aer, aqyawf-euq aqkuir yawkaq-anr nae dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq dovle taef-a. Shiqloq oekeuv ngaekeuvni tsawrhaqzaq aqyawf-euq aerdawq-anr narhaq geuf taef-a. Haesher, Yurdav uqshoe aer-eu lof-aer maqmr banq laer maqngeur-a. Mr banq-eu law hawrkhawf, Miqyaer iqbax pyaeq-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer zmq-eu teu-aq zanqler paq-aer, nawq-anr, nawr-aq aqcawq jaceuq taef-a. Hawr-eu nawr aqcawq-anr deuvghaq taef-a, nawq-anr nae aqyuif aqtsu sanqpaq sanqma dovle taef-a, nawr-aq arlaqjaqshir lof-aer dur taef-a laer, Shiqloq aernar yawsanr pyeuf-eu ghaq laer aermawf-a. Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu arlawq, diqyoeq gawqyoeq dzoeqdzaq mr-eu gawqyoeq tuvtaeq luf-eu ghaq oe ngae, teu-aq Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu mae. Teumirnae, arlaqjaqshir-eu tsawrjeuq-anr nae sanqpaq Daqbir khawf Yurdav-anr nae dovle-awr, Sanqpaq Yeqsur khawf Daqbir-euq tsawrjeuq-anr nae dovle-euq mae arlawq. Hae nymq-mr Yurdav garkawv ghawqmyani aertaq nga arlawq. Deuvzaq 11-anr, aqyawf-euq manq tanqlav aqgaf bawduv-anr paf-awr, aqyawf-euq manq tanqlav aqma-euq zaq zawr muiq-eu aqgaf bawduv-anr paf taef-a. Aqyawf, aqyawf-euq maeqtsoeq aqgaf dzaruir-euq lafkhoer laeftsiq-awr, aqyawf-euq paerkhanq paermanr shiq lof-aer ner-eu aqgaf dzaruir-euq lafkhoer laeftsiq taef-a. Aqyawf-euq myavnuiv-aq, aqgaf dzaruir baqdanae ner-awr, aqyawf-euq sheuq-aq, mawrner aqcoer baqdanae bacoq ni ghae taef-a. Arlawq khoerjeq Yurdav-euq manq tanqlav deuq-aq, aqgaf-eu arbawq-anr paftawf taef-a jeq. Ngeur lawnmr aqcawq arbawq-anr maqpaftawf-a. Aqgaf lafpyaq jeq-a, huiq huiq taef-aer ghae-awr nae arsiq kawf saef kawfcawv dzaq-eu mirnae. Aerlawr hawrkhawf heu aqjeq laer toeqmaeq nga aernar, Yurdav-euq zaqdeuq uvdeuq dzoeqdzaq mr-eu mirnae bawle zale-awr nae, arlawq, aqgaf arbawr aqgaf arsiq jav duidui-eu mirnae dzaqcawv gar maqpar yaguf-a. Nar maeqtsoeq khawfni aqgaf-anr yalaef siq-eu aer-eu teu-aq, aqgaf siq arjeq dovlar, siq mur-anr dovlar-a de. Teu-aq nerpuir nga. Nerpuir-euq maeqtsoeq nar sanqpaq-euq maeqtsoeq laer sawr nga de. Teumirnae dzoeqdzaq of-eu tsawrjeuq guiqlanq keuv bawle zale duidui-eu tsawrjeuq pyeuf mae laer. Nar arsaq saqlar gar Yurdav arlaq jaqshir laer toeqmaeq taq Sanqpaq Yeqsur arlawq panmaeq deuvma 5 deuvzaq 4-anr nae 5-anr keuvni aertaq-euq, ngar sanqbof khoeryov-anr pan-awr guini geur-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-eu mirnae ngoer duidui-euq ma. Khoerngae, aqyuif aqtsu khoerdeuq-euq lafkhoer-euq tiq ghaq ngaq-anr aernaeq laf-eu, Taqngoer, hawsher. Yurdav arjeuq-eu arlaq jaqshir pyeuf-eu Daqbir-euq duqcir ghaqler-euq mae. Aqyawf jmq diqtaq-eu khoer shif hmq luf gheudzae-awr, sanqbof khoeryov-anr aqyawf pannya-eu mae. Pan-eu geur taef-a laer tiq ghaq-iq pan maqgeur-a. Aerkhawf, Yurdav-euq arlaq jaqshir pan-eu geur taef-a laer aer-awr nae, teu-aq Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aqjeq nga maqgeur-eu tsawrhaq-anr khawf tser-awr, tser-awr, tser-euq ghaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq-eu mae. Arlawq, พระเจ้าเลือกคนที่ไม่คู่ควร และประทานพระคุณแก่คนที่พระองค์ทรงเลือก Arlawq, Ardanqbae-eu deuvma 49 deuvzaq 10 aqjeq laer aertaq laer, Yurdav-anr nae sanqpaq-euq gawqyoeq maqghawq-ir-aer, aqyawf-euq aqkuir yawkaq-anr nae dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq dovle taef-a. Arlawq, aermawf-aq, Yurdav-euq tsawrjeuq-anr nae sanqpaq dovle taef-a. Dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq maqjawr-aer maqbyov-ir-a laer. Teumirnae, Yaqkov nae ngaeqghaq-eu tafnar, teu-aq, 2000 khof aerghaq, arlawq, maeqhu paw, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le mirnae jav nga. Nar, sanqpaq dzoeqdzaq mrlar, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le mirnae 1000 khof jav ngae, tiqpar khof jav ngae, sanqpaq Daqbir dzoeqdzaq mrlar-euq mae, arlawq. Sanqpaq Daqbir nar, sanqpaq Sawrlaqmoq, Sawrlaqmoq nar, Leqhawrbamq nar, arjeuq arca deuq khoergar arlawq lawq irkeuv taef, arlawq, sanqpaq ghawqmya ghaq dovle-euq mae. Khoerjeq Yurdav tsawrjeuq-anr nae 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 9 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngar, ghaqkhaer deuq-anr nae aqcawq taf-aer teqdzaeq dzaeq-eu ghaq ma. Arhu Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr khaeqnaeq khavnaeq haw-euq mirnae, ngaq-anr ghaqkhaer laer bikur-eu maqgeur nya. Ghaqkhaer Pawrluv paraer-eu arlawq, aqyawf Kalizaq armur-anr khaeq haw khav haw-euq mirnae, ngar ghaqkhaer laer bikur-eu maqgeur-a jeq. Aerkhawf, aqyawf-anr ghaqkhaer laer kur-eu geur taef-aer maqngeur. Ghaqkhaer deuq-eu ghaqkhaer, ghaqkhaer nuideuq navmaqtser Miqyaer gar mr yaf yaf-euq mae. Aqjeq mirnae-aq, aqyawf jir noeqpov noeqpar mawr Miqyaer iqbax pyaeq taef-aer maqngeur. Aqyawf Miqyaer-anr gaq-eu, Miqyaer sharpov, aqyawf-euq daefzir lawrnaeq peuq-eu khoer mawrlar-eu mirnae Miqyaer zmq nya-eu mae. Yurdav khawf tov-aer mae de, maqlaeq-eu maqngeur-a, maqca-eu maqngeur-a. Aerlawr hawrkhawf, Miqyaer-anr sharpov nuima anr mirnae, teumirnae mrshawq ngar ghaq bif mawf nya. Nawr laeq-ir dzeur taq-euq javlawr hawrkhawf, nawq nae saeq-eu siqyoeq khoer yayaeq-eu bawm, yayaeq-a. Aerlawr hawrkhawf, nawr Miqyaer-anr sharpov nar, nawr yayaeq-eu siqyoeq saeq-eu khoer, yayaeq-eu khoer, aernyaf maqnyeuv ni, Miqyaer nawq-anr guiqlanq yawdzanr parbi naeqlaf taef-a. Miqyaer nawq-anr kur-eu lof-aer, nawq-anr zmq-eu lof-aer, nawq-anr Miqyaer nae bizmq nar, Miqyaer-anr tanqshar nar, Miqyaer-anr sharpov nar, Yurdav yawtsaq yawjeq mr-eu, yawmuiq jeq mr-eu laer laejae-euq lof-aer, ghaqkhaer Pawrluv, arlawq, Kalizaq armur khaeq haw-eu khawf noeqpov noeqpar mawr nae laejae khoflar-euq lof-aer laejae nar, Miqyaer aqdui-anr zmq naeqlaf taef-a, arlawq. Teumirnae, Yaqkov aqyawf-euq zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Miqyaer maqgeur-eu tsawrhaq-anr khawf tser-awr, tser-euq ghaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq-eu mae. พระเจ้าเลือกคนที่ไม่คู่ควร แล้วประทานพระคุณแก่คนที่พระองค์ทรงเลือก Nymrpov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Yaqkov aqyawf-euq zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae naeq gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, yaer nae maqbif lafkhawv maqkhmr, sar nae maqbir lafzaq maqdaq, aqdui Miqyaer nae bif-awr bir-euq mirnae taef-aer javnya-eu ma. Arlawq de, khoerjeq aqkaq dawqdaq heu bi aer nya mawf nya ardeuv. Arlawq de, khoerjeq aqyawf ghaq aqyawf nawr arlawq. Yaqkov zaq 12 ghaq jawrgar oeq ghaq aerlaf dzeur ma. Lurbeq, Smrmoq, Leqbir hawr-eu Yurdav. Ardanqbae-eu smr ghaq yawlaeq jeq mr-eu gar khoer aqyawfmaf laejae-eu khoer maqpov maqpar lar mirnae, arsaq saqlar ngae aqyawfmaf nae seq-eu siqyoeq khoer aqyawfmaf yajeq-a, aqyawfmaf-anr can tae-a. Aerkhawf Yurdav ghaq tanqpaef tanqpav dovlaf nya-awr nae ghaqler nya. Narhaq gar maeqhu paw aer-eu laer ghae heu tsaev-a. Kof ghaq-eu garkawv ya ir-a de. Kof ghaq-eu garkawv aqyawfmaf heudeuq-aq เป็นคนธรรมดา arlawq, เป็นคนธรรมดา. Aerkhawf Miqyaer aqyawfmaf-anr zmq-eu mae. Arlawq, aqyawfmaf pyeuf-eu, aqyawfmaf jav-eu, aqyawfmaf mrnya khoer-aq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mae arlawq. Teumirnae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-anr aqjeq-a laer tiqkawv lof aer ma. Tiq nyiq smr. Yaer nae maqbif lafkhawv maqkhmr, sar nae maqbir lafzaq maqdaq. Aqdui Miqyaer nae bif-awr bir-euq mirnae jav-eu taefmae. Arlawq, taq-aer dawq nae, เรามี เพราะว่าพระเจ้าประทานให้ yawawq-aer arlawq. OK, Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 17 aer-eu, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf hawr-eu kuf dui byan duidui-eu lafsawq dawqtawvluf mq-eu khoertav jawr-eu yawshaef-eu Aqda-anr nae oe-euq mae. Aqmeq. Teumirnae nawr pyeuf-eu jeq, nawr jav-eu jeq, teu Aqda Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-awr nae bifnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae laer taqngaer de. Lormav deuvma 12 deuvzaq 6 aer-eu, aqdui-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae aqdui zataq-euq lafsawq maqdur ler-a. Aqdui lafsawq khoerdeuq zmq kar-eu arlawq, tiq ghaq tirghaq za-euq maqdur ler-a. De, nawr yawmuiq jeq za dzaeqle laer nuima taqhuiq. Aqcawq lof-aer maqza nya laer nuinyir taqnyir-a. Arlawq, Miqyaer tiq ghaq tirghaq bif-eu maqdur ler-a arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvzaq 10 aer-eu, nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghawqmya jeq-anr hawpir-eu tsawrhaq lof-aer, yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeufni, yawqha nae zataq-euq lafsawq zmq-awq. De, ghaqkhaer Pawrluv aqdui mawrdo ghaq arsaer lof-aer dur-a aertaq lafsawq nar, Beqtuvluv khawf nawmaf tiq ghaq tirghaq zataq-eu teu-aq maqdur ler-a. Aerkhawf tiqkawv lof zmq-awr nae guiqlanq pyeuf-awq. Irsaqleqlav tsawrhaq arlawq, aqyawfmaf 12 jeuq teu tiq ghaq tirghaq maqdur ler-a. Maqdur ler-eu mirnae nuima huiqkhar maqza, maqya huiq-a. Nuima nyirkhar maqza, nuima taqnyir. Aqmeq. Teumirnae aqdui tiq ghaq tirghaq maqdur ler-a. Tiq ghaq navnav arlaqjaqshir lof-aer, tiq ghaq navnav khaqdzer lof-aer dur, tiq ghaq navnav armyawf lof-aer, tiq ghaq navnav nymrlof aqkuiq lof-aer, tiq ghaq navnav boeqkuv lof-aer ghae-a arlawq. Aerkhawf aqgeu ghaq aqgeu jeq pyeuf nar haeq khoer mae. Tiqdzerdzaq-anr aernar yawmuiq jeq anr, aerkhawf tiqdzerdzaq-anr aernar ghaqbaq-eu jeq anr khoer, ghaqbaq-eu jeq nae maqbi dzoeqni arlawq. Haeq nymq-mr ir ma de. Ardanqbae deuvma 49 deuvzaq 13 nar, Zeqbuqlur-euq tsawrjeuq nga. Zeqbuqlur-aq, Iqmalavshav-euq lawrdae-anr jawr taef-a. Aqyawf-aq, lawqdeuq-eu naqduq pyeuflar taef-a. Aqyawf-euq mirkhanq-aq, Sirduq-anr keuvni dzer keuvler taef-a. Teumirnae Zeqbuqluv nar jawr-eu aermawf nga. Iqmalavshav dawqpae jawr nae, teumirnae aqyawf aqdui aqgeu gar yajawr, aqgeu gar yadaef-eu teu, Miqyaer nae aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqyawf jeuq-anr aqyawf, aqkaqzaq mirkhanq-anr bijawr-eu mirnae, mirkhanq-anr jawr mirnae aqkaq laer kur-eu tsaq arlawq. Haeq heu khawf, Miqyaer nae bijawr-eu ma laer irnov tiqdeuv gui-ir ma arlawq. Teumirnae heu-aq, Zeqbuqlur-euq tsawrjeuq nar, nymrpov-aq, Irsaqkaq-eu tsawrjeuq de, Irsaqkaq-eu tsawrjeuq, Irsaqkaq aqjeq mirnae yaler nga laer, Ardanqbae deuvma 49 deuvzaq 14 tiq nyiq smr, Irsaqkaq ghaqkhav-eu manq tanqlav pyeuf-awr, khavdaq-eu khavbaev nyiq hmq-eu ghanrcae ya yuf taef-a. Aqyawf ghaqnaq naqduq yawmuiq nga laer hawmawr-awr, laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu mirtsaq nga laer mawr ngae, aqyawf aqyawf-euq bafpu ga-awr, khavbaev baf-awr, biqkaq tir-euq zaqkhav baqmaf yageuf-eu gar hageuf coer-eu mae. Aermawf-aq, ghaqkhav yawkhav-aer mr gar khawf nuikhanr shir coer-eu mae laer nar, aerma khoerjeq Irsaqkaq tsawrjeuq-aq, aqmyan aqjeq yajanr la laer siqnya-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr cawba nya-euq mae laer jir aertaq zirgaq sanqbof lafkhoer lawr. De teumirnae, khoerjeq Irsaqkaq manqtanqlav lof dur-a jeq. Arlawq, manqtanqlav iqnan-aq maqmuiq-eu dzerdzaq-anr haw nga. Aerkhawf, yawmuiq arhu ghaq zawr poeq-eu sanqpaq-eu dziqmanq laer sawr nga. Arlawq, nuisar sanqpaq-eu dziqmanq laer manqtanqlav nar arlawq. Ok, nymr pov-aq, daq-eu tsawrjeuq, Danqbae sanqbof deuvma 49 deuvzaq 16-anr tiq nyiq smr, daq Irsaqleqlav tsawrjeuq tiqjeuq lof-aer aqyawf-euq tsawrhaq-anr yarkhaq dar taef-a. Daq garjawq-anr jawr-eu arlawr pyeuf-awr, garma-anr jawr-eu dofkhav-eu arlawr pyeuf-eu mae. Manq-euq kuirnuiv-anr tov-awr manq dziq-eu deuq shaerpyav-aer ga-ir taef-a. Ya've Miqyaer-or, nawr kakhof-eu jeq-anr ngar dawqluf ma. Daq-eu tsawrjeuq-aq, arlawr lof dur-a laer, nar teumirnae khoerjeq aqyawfmaf-anr bijawr-eu gar maqjawr ni-euq arsaq saqlar ngae-aq, ba laftav tavsaq jawrler-aq. Teumirnae yaerbof lafkhoer gui ngae, daq-anr nae ba Beqlarseqba-anr keuvni laer aertaq, ardanqbae ngae mirtsaq birnaeq-aq khoergar maqbi jawr-aq. Aerkhawf ni aqyawfmaf puiq-awr muir-eu nuima anrmawf-eu nar, khoerjeq mirkhanq tiqkhanq nyiq pav pav-ir ngae tiqjawr tanqpanq aqma mawrkawr yurtaq duq khawf aqyawfmaf jawrgar yurtaq. Teumirnae tiqdzerdzaq aernar aqyawfmaf yarkhaq dar-eu khoer yaeqbawq-aer dar-eu nga laer khawf mawrlar-a. Arlawq, teumirnae aqyawfmaf aqcawq-anr yarkhaq dar-eu mirnae, aqyawfmaf khawf yarkhaq dar-eu jeq yadaq-euq mae. Arlawq, nar nymr pov-aq, gav-euq tsawrjeuq gav nar armaf baqmaf guirmaf laer aermawf. Arlawq, deuvzaq 19, gav tanrjoe armaf nae bidae taef-a. Aerkhawf, aqyawf aqyawfmaf-euq kuirnuiv-anr deuv taef-a. Khoerjeq gav nar aqyawfmaf guirdeuv zawrdeuv nya nga. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq guirdeuv deuvlar ngae aqyawfmaf mirkhanq-anr jawr mirnae aqyawfmaf-anr taef deuvlar nga. Nar teumirnae deuv dzaw-awr nae guirdeuv deuv nya-eu baqmaf laer sawr taq nga Irsaqleqlav tsawrhaq nae. Arlawq, nar nymr pov-aq, aqsher tsawrjeuq, aqsher laer aernar laqkhaq caer-eu. Arlawq, aqcaer. Arlawq, deuvzaq 20, aqsher-euq mirtsaq-anr dzaqdzaq dawrdawr sanr taef-a. Sanqpaq-anr geur-eu dzaqdzaq dawrdawr aqyawf sharnaeq taef-a. Teumirnae aqyawfmaf jawrkhanq-aq khoerjeq sanqlanq dar zawr muiq-ir-eu jawrduq-anr mirtsaq-anr zaq. Arlawq, khoernar nymr pov-aq, Naqtaqlir. Arlawq, Naqtaqlir aernar, dawqcae cae-eu laer aermawf-a. Nar maqngeur nar, khaqtsaev cirhaq laer khawf aermawf-a. Arlawq, Naqtaqlir-aq, pyaeqtaq-euq khaqtsaev aqma pyeuf-awr, aqyawf dawqmuiq deuq zmq taef-a. Arma narkaqvi, arlawq, zaqnyiq zmq dawq zmq-eu aqyawfmaf gawqjawq gawqdur deuq-anr jawr-awr nae, arlawq, khoerjeq yawghawq ghawq-aer yawshawr shawr-aer yawqha taef-aer daefmawf-eu เป็น arlawq, หัวศิลป์ ศิลปิน deuq-eu tsawrjeuq laer sawr taq Irsaqleqlav tsawrhaq nar lawr. Ok, teumirnae Yaqkov aqyawf-euq zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae-eu gar nae heu-aq kof ghaq byan de uqshoe aqduimaf tiqkawv lof haw ghae-aq. Haeq-eu gar nae haw ngae tiqjawr dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, yaer nae maqbif lafkhawv maqkhmr, sar nae maqbir lafzaq maqdaq, aqdui Miqyaer nae bif-awr bir-euq mirnae jav-eu taefmae. เรามี เพราะว่าพระเจ้าประทานให้ Aqduimaf heugar jawr-eu tiq ghaq tirghaq maqdur le lawr. Maqdur-eu teu maqmuiq-eu maqngeur-a. Maqdur-eu teu yawmuiq-a. Muiq-eu Miqyaer nae bifnaeq-eu mirnae yawmuiq mae aer sher. Ngar pyeuf-eu nuikhanr shir ma. Miqyaer nae ngaq-anr ngar bipyeuf naeqlaf-euq mae. Teumirnae ngar yawmuiq-aer pyeuf-eu ma. Aqmeq. Aqjeq mirnae, arlawq, yaer nae maqbif lafkhawv maqkhmr, yaer nae maqbir lafzaq maqdaq, Miqyaer nae bif-eu mirnae aqdui javnya-eu ma. Arlawq, de Lormav deuvma 12 deuvzaq 4-anr nae 7-anr keuvni tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, lafsawq beugar-eu mae. Aerkhawf, muiq-eu saflar tiq ghaq taef mae. Guiqlanq-eu gar mr-eu jeq maqdur ler-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-aq tiq ghaq taef mae. Mrdov laf-eu jeq beugar-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer yawqjeq navluf mr-eu ghaq Miqyaer tiq ghaq taef mae. Yawqghaq navluf-anr gardanr tsoeqni muiq-eu saflar nae yawqghaq navluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni biftaq-euq mae. Aqmeq. Teumirnae aqyawf ghaq aqyawf nawr yawqha pyeuf-eu teugar nuikhanr bishir mawfnya. Nawr pyeuf-eu teu-aq Miqyaer nae bae-anr naeqlaf. Aerkhawf, Teu zmq-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-awq. Aqgeu ngae nga arsaq maqsaq muiq nya-eu yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-awr lafsawq maqzmq-eu yawqha gharduq taef-aer sharnoeq ngae haiq khoer ngae, arsaq maqsaq muiq nya guiqlanq maqpyeuf-eu arlawq. Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 26-anr nae 27-anr keuvni gui ma. Haeq ngar heu hmq-anr gui ngae, aqkaqzaq yawcaeq nga. Aqkaqzaq mirkhanq-anr jawr-eu heu-aq, Miqyaer nae tsaqtsov-anr nae bijawr naeqlaf nga. Haleluya! Miqyaer jaceuq ma laer, arlawq. Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 26-anr nae 27-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Aqyawf tsawrhaq tiq ghaq-euq shiq-anr nae taef-aer, mirkhanq-euq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr bae-euq khoer-aq, mirtsaq tanqkhawr doeni bijawr-eu gharduq mae. Aryamq arlawr hawr-eu yajawr-eu mirkaq khawf, ardanq bae ngae nae noeqtsaev taq-euq mae. Khoer-aq, tsawrhaqzaq noeqtmq-eu lafkhoer aqyawf-anr sawv haw-awr yamawrni, Sanqpaq Miqyaer-anr bi sharpov-eu gharduq mae. Miqyaer-aq, aqdui yawqghaq navluf-anr nae garmanr maqkaq gar jawrluf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqkaqzaq mirkhanq-anr jawr-eu teu-aq, maqyaef maqyaef maqngeur nga. Miqyaer aqyawf nae bijawr nae, Miqyaer aqyawf-anr bi sharpov laer bijawr-eu ma laer aer-eu mae. Haleluya! Teumirnae, hae, Miqyaer aqjeq nga laer, garmanr maqkaq gar jawrluf-eu mae laer aernar aqjeq laer aermawf nya. Dawqpae jawrluf-eu mae. Aqyawf-anr shar nar, aqyawf-anr tanqshar nar, aqyawf cawba naeqlaf-eu mae laer. Teumirnae, hae, heugar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqpov tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr. Yaer nae maqbif lafkhawv maqkhmr, sar nae maqbir lafzaq maqdaq. Aqdui Miqyaer nae bif-awr bir-euq mirnae jav-eu taefmae. เรามีเพราะพระเจ้าประทานให้ Oke, dzawgeuf-eu oe jeq tiqjeq-anr ir ma de. Yaqkov nae aqyawf-euq zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu gar nae dzawgeuf-eu oe jeq tiqjeq. Ardanq bae-eu jeq aqjeq laer lawq. Ardanq bae-eu jeq nar, Miqyaer iqbax pyaeq-awr nae zmq-eu khawf, yawqha nae saeq-eu siqyoeq khoer yayaef-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer maqgeur-eu tsawrhaq-anr khawf tser-awr, geur-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqyawf zmq nya-eu tsawrhaq pyeuflarni, guiqlanq yawdzanr bifnaeq-eu mae. Smr, uqshoe, yaer nae maqbif lafkhawv maqkhmr, sar nae maqbir lafzaq maqdaq. Miqyaer nae bif-eu mirnae taef-aer aqdui jav nya-eu ma. Arlawq, teumirnae oe jeq tiqjeq-aq, nuima taq-eu tsaq-awr Miqyaer nae bizmq-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq za-eu mae. คนที่มีท่าทีที่ถูกต้อง และยอมให้พระเจ้าใช้นั้น ย่อมได้รับพระพร Arlawq, teumirnae ardanq bae-eu dzawgeuf-eu jeq-aq, smr ghaq nga. Lurbeq, Smrmoq, Leqbir. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq tiq ghaq, Yurdav. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq kof ghaq. Narhaq heugar nyiq ghaq nga. Yorsaev hawr-eu Beqyaqmiq-anr nae de, aqyawfnyaf-euq daefzir nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq dovlar la aernar, nuima taq-awr, nuima taq-eu tsaq-awr Miqyaer nae bizmq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq guiqlanq za-eu mae. คนที่มีท่าทีที่ถูกต้อง และยอมให้พระเจ้าใช้นั้น ย่อมได้รับพระพร laer arlawq. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 5 aer-eu, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq laer aertaq. De, heu hmq-aq, khoerjeq ให้เรามีท่าทีเหมือนพระเยซู ไม่ใช่วางใจเหมือนพระเยซู มีท่าทีเหมือนพระเยซู arlawq, nuima taq-eu tsaq-awr nar khoerjeq Yorsaev daefzir nae mawrlar mae. Yorsaev nuima taq-eu khoer-aq, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer taq nga. Yorsaev-aq tiqghaq nav aer-a, yaerbof yawoer-euq Yeqsur mae laer. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, nuima taq-eu teu Yeqsur Kali-anr durler gar nae-a. Arlawq, teumirnae aqduimaf jir de, aqjeq nga. Nuima taq-eu tsaq-eu aer ngae tiqjawr, Yeqsur lof-aer nuima taq-eu taq-awr nae, Miqyaer nae bizmq ngae tiqjawr-aq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq guiqlanq za-eu mae. Arlawq, Yeqsur Kali nuima aqjox taq-euq la? Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer lof-aer pyeuf-awr di-eu jeq-anr yanyaef taeqtaq-eu mae laer maqnoeq-a. Aqyawf tsawrmyanr muiq-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awr, kuirlaf zaqkhav geuf-eu jeq-anr hageuf-eu uqtaf, tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Tsawrhaq navmaqtser teq-eu garpar daefle-a siq. Jeqzaq daefduq-anr, jeqzaq kuv-anr daefle-a siq. Arnavni nuinanq nuiyu taq-awr nae lafov awv-euq nga. Miqyaer-euq tsawrhaq-eu gharduq-aq, laftav pawle-eu garma lafov paw ya ir-eu mae. Aqmeq. Lafov ir-eu nar laftav le-eu laer ghae mae. De, aerkhawf laftav can-eu laer khanqdzeur-eu laer ghae nar, lafov ir-eu laer pyawq-eu jeq pyeuf-a. De, hae Sanqpaq Yeqsur aqyawf nuima aqjox taq nga aernar, nuinanq nuiyu taq-awr nae lafov ir-eu mirnae, aqjeq yamawr-aq, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 8-anr nae 11-anr keuvni guiqma tiq nyiq smr. Aqyawf nuinanq nuiyu taq-awr shir-eu gar keuvni aerdawq narhaq geuf-eu mae. Shir-euq khoer-aq, lafyaq-euq khoertav shir-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr taqhuiq taqmanr naeq-awr, aqyawf-anr tsawrmyanr dawqtawvluf-eu navmaqtser gordzaeq-eu tsawrmyanr bifnaeq-euq mae. Mq khoertav, mirtsaq khoertav hawr-eu mirtsaq-euq dawqdan khardaef kharjawr-eu jeq, Yeqsur-euq tsawrmyanr yawqghaq navluf pawqtsuif pawqdmq yadmq taef-a. Khoeruqtaf, Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer zani maeqlar yawqlar navluf, Yeqsur Kali-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ya aerdov taef-a. De, Yeqsur tsawrmyanr yawqmyanr navluf navmaqtser gordzaeq ni-aq, mq khoertav jawr-eu mqtav ghaqkhaer deuq, mirtsaq khoertav kharjawr-eu deuq, mirtsaq dawqdan jawr-eu deuq nar shirdzeur-eu deuq khawf, aqyawf-aq Sanqpaq Miqyaer nga, uvlanr-eu ghaq pyeuf nga, uqdzan ghaq pyeuf nga laer jaceuq ni khoer-aq, aqjeq janr-aq, aqyawf nuinanq nuiyu taq-awr nae lafov awr nae, mawrner kuv-anr daefle-eu taef-aer maqghaq ni-euq haeqgar ghanrcae, aqyawf darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-euq mae arlawq. Khoermirnae, Miqyaer nae aqyawf-anr ciqgor naeq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr zmq mawf mae de. Aqdui bi zmq ma laq? Teumirnae haeqgar Yaqkov nae aqyawf-euq zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu gar nae, Yorsaev-anr hawr-eu Beqyaqmiq-anr dawq ngaeqghae naeq gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq nga laer, nuima taq-eu tsaq-awr Miqyaer nae bi zmq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq guiqlanq za-eu mae. คนที่มีท่าทีที่ถูกต้องและยอมให้พระเจ้าใช้นั้นย่อมได้รับพระพร Arlawq, Ardanqbae deuvma 49 deuvzaq 22-anr nae, Yorsaev-aq, arsiq siq-eu lafmyav pyeuf-awr, landuq-eu dawqpae arsiq siq-eu lafmyav pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq uqpyaq lanr-euq khoertav candzeur luf-eu mae. Kavmyaq shafluf-eu guirzaq deuq aqyawf-anr yawkhav-aer tae-awr, aqyawf-anr beuv-awr, aqyawf-anr byae-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-euq kav zifluf-awr, aqyawf-euq lafdu khawf deurlar taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Irsaqleqlav-euq lozif hawr-eu yawr bo-eu yawsanr pyeuf-eu Yaqkov-euq baoq huiq-eu ghaq-euq aqlaf aqyawf-anr lavzif luf-eu mae. Nawqda-euq Miqyaer nawq-anr cawba naeqlaf taef-a. Baoq huiq-eu ghaq nawq-anr guiqlanq heulof-aer bif taef-a. Meuq-eu khoertav nae guiqlanq bi oe-awr, nafdui dui-eu mirtsaq-euq lafov nae khawf guiqlanq bidov lar-eu uqtaf, zaq jawrzar hawr-eu aqcoer-anr nae guiqlanq za taef-a. Arlawq, Yorsaev lafmyav khoer-aq, lanr arlawq kamqpae-anr irdzeur ghae-awr nae bawle zale-eu aer-aq hae, aqyawf-euq baqdanae de, Irjirtuv mirkhanq-anr yadzoeq ir-euq beu. Lanr teu-aq tiqpov nav mirkhanq-anr aermawf-aq, Irsaqleqlav mirkhanq-anr yawqha jawrkhanq-anr jawr nae taef-aer maqngeur, aqcawq-euq mirkhanq-anr khawf, aqcawq-euq tsawrjeuq-anr khawf. Teumirnae, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq aqkaq tsawrhaq-anr Yorsaev-anr bi keuvle-eu lof-aer bi keuvle-awr nae, aqkaqzaq-anr guiqlanq pyeuf-eu taef-aer maqngeur, aqcawq tsawrjeuq-anr jir guiqlanq bipyeuf-ir lawq. Taq-iq tsawrhaq-anr keuvni, arlawq aqdui-euq lafpyaq lafmyav teu cawqja ghae-awr nae, khoerdeuq jir guiqlanq bipyeuf-ir lawq. Arlawq nar, kavmyaq aqyawf-anr beuv tae nga jeq. Ngeurmae-iq, aqyawf ardov deuq-eu kavmyaq lawr. Portirpaq-euq miqzaq, Portirpaq nae khawf kov binyaef-anr bikhaeq-eu mae. Aerlawr hawrkhawf Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr nae, nawq-anr bosav naeq mae le-or de, maeqhu paw khawf guiqlanq bikeuv naeqlaf taef-a laer. Teumirnae aqyawf-euq tsawrmyanr Yorsaev aernar lanq-eu arlawq guiqlanq-anr yawkhav-aer toeqmaeq toeqmawr naeqlaf arlawq. Ardanqbae-eu deuvma 49 deuvzaq 26-anr nae par gui ghae ma. Nawqda-euq guiqlanq-aq, ngaq poeq ngaq bawr-euq guiqlanq taf-aer muiqdzaeq-awr, mqmaq maqbyav yarzir myaq dui byan duidui-eu gawqjawq-anr tuvler-eu guiqlanq mae. Guiqlanq heudeuq-aq, Yorsaev-euq uqduq-anr jav-awr, aqyawf-euq maernmr deuq-anr nae bitser pavdov taq-euq ghaq-euq uqdzanr lanrghanr jav taef-a. Arlawq, Yaqkov dawq ngaeqghae naeq ngae, Yurdav-anr hawr-eu Yorsaev-anr ngaeq myaq dzaeqdzaeq-awr muiq-eu dawq ngaeqnaeq-a. Yurdav-aq ardanqbae ngae maqmuiq-a. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae muiqlar-aq. Yorsaev-aq ardanqbae ngae nae muiq-eu mae, arsaq saqkeuvni muiq-a. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq bikeuv-aq. Teumirnae Lurbeq-eu huqbaw zaqyo-euq jeqbir khoer lawr, sanqpaq dovle-aq Yurdav tsawrjeuq-anr of-awr, guiqlanq nyiq bymr, jeqbir nyiq bymr of-aq, Yorsaev-anr of-a. Aqjeq mirnae aernar, Yorsaev-euq zaq Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq, Erpaqleq hawr Maqnarseq aqyawfnyaf mirtsaq-eu shaqbymr zaq-euq mae. Arlawq, teumirnae guiqlanq Yorsaev-anr keuv duidui mae. Aqyawf daefzir shawrjaev ni daef-awr Miqyaer nae bizmq-eu mirnae, arlawq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, nuima taq-eu tsaq-awr nae Miqyaer bizmq-eu mirnae, aqyawf-euq daefzir-anr guiqlanq keuv duidui-eu mae. Arlawq, nar nymr pov arsaq saq-eu ghaq Beqyaqmiq, Beqyaqmiq aernar lafmar-eu zaq laer aermawf nga. Arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 49 deuvzaq 27-anr nae, Beqyaqmiq-aq, khaq-eu khaqyaer pyeuf-eu mae. Uqshawq paw aqyawf nae shaqtae tae mir-euq shaqjir dzaq-awr, uqcif paw-aq, aqyawf nae cae geuf-eu shaqbymr bir taef-a. Tsawrhaq heudeuq-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq 12 jeuq pyeuf-awr, dawq heudeuq khawf, aqyawfmaf-euq aqda nae aqyawfmaf-anr aernaeq-awr dawq ngaeqghae naeq-eu dawq mae. Aqyawf-aq, zaqyo aqyawf ghaq aqyawf-anr-aer dawq ngaeqghae naeq ngae, khargeur-eu lof-aer dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Khoerjeq Beqyaqmiq-aq, aqnyir saqghaq nga. Aqyawf-aq, khoerjeq khaqyaer lof-aer dur-aer heu-aq, maqmuiq dzerdzaq ghawqmya pov zmq mae arlawq. Aerkhawf yawmuiq dzerdzaq-anr nae arlawq, Beqyaqmiq-aq tov nga lar, aqnyir saq nga lar, yawdeur yawkawr nar arsaq saqlar ngae de, mirkhanq nyiq khanq, mirkhanq tiq khanq nyiq pav pav-ir ngae lawr. 10 jeuq deuq laftav khanq laer kur-awr, nyiq jeuq lafov paw deuq-aq lafov khanq laer kur-euq khoer, lafov khanq-anr gawf-eu ghaq Yurdav hawr-eu Beqyaqmiq mae. Teumirnae Beqyaqmiq khawfni-euq guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq pyeuf-a de. Nar Beqyaqmiq-euq tsawrjeuq-anr nae haeq, sanqpaq Sawrluv khawf Beqyaqmiq-euq tsawrjeuq-anr nae dovle mae. Ghaqkhaer Pawrluv khawf Beqyaqmiq-euq tsawrjeuq-anr nae dovle-aq. Teumirnae Miqyaer Beqyaqmiq-euq tsawrjeuq-anr khawf guiqlanq bif-eu mae arlawq. Teumirnae heu-aq, Yaqkov nae aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr dawq ngaeqghae naeq-awr nae haeq heu mirkhanq daeqbir-euq nga. Irsaqleqlav tsawrjeuq 12 jeuq de, khoerjeq heugar ngar narhaq nya, Irsaqleqlav tsawrjeuq armyav jeuq jawr-a laer? Maqngeur-a. Maqngeur-a. 14 jeuq ya aer nar, olar mya laq? Khoerjeq Yaqkov-euq zaq, zaqyo-aq 12 ghaq mae. Aerkhawf zaqyo khoer 12 ghaq-anr nae nyiq ghaq mirtsaq-eu shaqbymr maqzaq, aqsur sur ghaq tsaq. Leqbir hawr-eu Yorsaev. Yorsaev-aq maqza-euq maqngeur-a. Nyiq bymr zaq. Olar mya. Leqbir hawr-eu Yorsaev tsawrmyanr heugar maqanr-a de. Olar mya. Aerkhawf Leqbir-aq yajawr byaf. Aerkhawf smrmoq-aq haeq-eu bar aerma, aqyawfmaf yajawr byov taef-a aer-aq, Yurdav-euq lafkhoer jawr-awr nae, nar mirkhanq nyiq pav pav-ir nar yawqpaw yawqpar caev byov-aq. Teumirnae smrmuiq-eu tsawrjeuq yajawr byav laer aerlof-aer, Leqbir khawf yajawr byav laer aerlof-aer jawr byav-euq mae arlawq. Teumirnae nar daq lawr ardanqbae ngae teugar jawr-eu arlawr pyeuf-eu, arsaq saqlar ngae khoerbav laftav tav saq, aqcawq mirtsaq deuv geufler nae jawrler-awr nae, daq-anr nae Beqlar Sheqba laer aertaq-euq yaerbof lafkhoer. Teumirnae haeq heu-aq, aqyawf jeuq aqyawf. Teumirnae Yorsaev-euq zaq zaqyo nyiq ghaq lawr. Haeq lawr, Erpaqleq hawr Maqnarseq. Ardanq bae ngae-aq, Maqnarseq mirtsaq zamyaq-euq mae. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae-aq, Erpaqleq-eu tsawrjeuq huiqlar-awr nae, laftav khanq-aq, Erpaqleq mirkhanq laer khawf kur-aq de. Nar, lafov khanq-aq, aqsurghaq laer Yurdav hawr-eu Beqyaqmiq nyiq jeuq taef-aer gm-awr nae lafov khanq laer kur-aq. Teumirnae heugar dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer tiq nyiq smr, nuima taq-eu tsaq-awr Miqyaer nae bi zmq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq guiqlanq za-eu mae. คนที่มีท่าทีที่ถูกต้องและยอมให้พระเจ้าใช้นั้นย่อมได้รับพระพร Arlawq, ardanqbae-eu deuvma 45 deuvzaq 4 nae 6-anr keuvni aertaq-euq khoerngae, Yorsaev heulof-aer aer-eu mae. Ngar nawmaf nae Irjirtuv mirkhanq-anr anqdzaq byov-eu nawmaf-euq aqnyir Yorsaev ma. Nawmaf ngaq-anr heugar anqdzaq ghae lef-eu mirnae nuima taqcawv. Yawqhar yawqha khawf nuima taqpaer. Aqjeq mirnae aernar, daefzir bibuq-ir-eu gharduq nawmaf-euq maeqhu ngaq-anr heugar bi oe-euq ghaq Miqyaer mae. Mirtsaq khoertav maef-awr shuf-eu jeq keuvle-eu tsuif nuikhof nyiq khof taef-a siq. Heu taf nar, daeyar maqya tsaeqdzaq-aer caer maqya kadzaq ni maef-awr shuf-eu arkhof ngaq khof jav siq. Yorsaev aqyawf ardov deuq-anr nuima maqpaer-aq, ngaq-anr anqdzaq laf, ngaq-anr yaeqbawq janrnaeq laf. Aqjeq-aq, iqbax pyaeqnaeq-a. Yawqhar yawqha nuima taqpaer, nuima taqcawv laer aernaeq-a. Haeqsher, Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bi tafsaef ngae aqjeq laer-a, lafyaq khoertav jawr nae, Aqda Miqyaer-or, ngaq-anr tafsaef-eu deuq-anr iqbax pyaeqnaeq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqjeq janrluf-eu le laer maqsiq nya. Teumirnae Yorsaev Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu lof-aer taqnya-eu mawrlar mae. Arlawq, ardanqbae-eu deuvma 45 deuvzaq 7-anr nae 8-anr keuvni tiq nyiq smr. Khoermirnae, Miqyaer ngaq-anr nawmaf-euq maeqhu khaerghae lef-euq heu-aq, mirtsaq-euq khoertav nawmaf-euq gharduq tsawrhaq uicuiv bidzaeq lar-awr, nawmaf-euq daefzir huiqdui dui-eu kakhof-eu jeq nae bibuq-ir-eu gharduq mae. Teumirnae, ngaq-anr heugar bi oe-euq ghaq nawmaf maqngeur-a. Miqyaer mae. Miqyaer nae ngaq-anr paqlawr-euq aqda bigeuf naeqlaf-awr, aqyawf-euq nymr dawqtawvluf-eu sanqpaq bigeuf naeqlaf-eu uqtaf, Irjirtuv mirkhanq dawqtawvluf-anr dzoeq-eu ghaq bigeuf naeqlaf-eu mae. De, teumirnae, Miqyaer mae, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq pyeuf mae laer aqyawf nuima taq-eu tsaq gar nae-a. Teumirnae, Yaqkov aqyawf-euq zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae gar nae dzawgeuf-eu oe jeq tiqjeq aqjeq laer nga laer tiq nyiq smr. Nuima taq-eu tsaq-awr Miqyaer nae bizmq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq guiqlanq za-eu mae. คนที่มีท่าทีที่ถูกต้องและยอมให้พระเจ้าใช้นั้นย่อมได้รับพระพร Aqmeq. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ngaq jeq tiqjeq arlawq. Yaqkov aqyawf-euq zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae gar nae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq. Miqyaer-euq tsawrhaq poeq-eu jeqbir bif ya-awr, shiryamq tsaqlar ngae, shirmyav miqcoer-eu mae. หลังจากที่ได้มอบมรดกที่มีคุณค่าแล้ว คนของพระเจ้าก็สามารถตายตาหลับ Arlawq, poeq-eu jeqbir bif yaf-eu, dawq ngaeqghae yaf-eu arlawq, Miqyaer jan-eu jeq biftsaf yaf-eu, Miqyaer-anr ghoe-eu, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu jeq arlawq. Heqbyaer deuvma 9 deuvzaq 27 aer-eu, tsawrhaqzaq tiqpov yashir-eu mae laer aertsaev taq-euq mae. Shir-euq nar, yarkhaq yabi dar-eu mae. Jaceuq deuvma 90 deuvzaq 12 guiqlanq shardawq pyeuf nga arlawq. Ngamaf-euq nuima zaqsiq tsawrganr anrlarni, ngamaf yawqha-euq arnan aryamq sawr nyani maeqnaeq laf-awq. Teumirnae aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer, aryamq jir ngae tiqjawr jeqbir biftaq yaf nyani-eu yawdaef daef ngae, zaqsiq tsawrganr anr-eu lafkhoer aqdui yawdaef yadaef nga arlawq. 2 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 7 ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ngar guirdeuv yawmuiq-aer deuv-awr, ngar caev paq-aer ghae-eu garma caevli-euq ma. Ngar jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq laf-euq ma. Arsaq yawmuiq paq-aer saq-eu ma laer aermawf-eu mae. Teumirnae nawr arsaq yawmuiq paq-aer saqni laer noeqtaq ma laq? Daefnan siq-aq aqjeq laer, shirnan maqsiq. Paf shuir taef-aer paf ga ga-eu maqngeur-a. Paf nyoer khawf paf ga ga-eu mae. Zaqguq khawf yashir teu ngae laer maqaer nya arlawq. Maqshir shir-aq, nmr ngaeq maqshir. Daqshir shir-aq, yarkhaq maqshir. Aqma nae bae yaf-eu jeq-anr zaqmiq yamr tsafle-awr, Aqda nae bae-eu jeq-anr aqda yamr tsaf le-a arlawq. Shir-eu heu-aq, arsaq saqduq maqngeur-a. Miqyaer jan-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, lmqbymr teughaq daefzir arsaq saqduq maqngeur-a de. Teumirnae shir-eu nyiq jeq jav arlawq. Shir-eu nyiq jeq, mawrdo shir-eu hawr-eu saflar shir-eu arlawq. Panmaeq deuvma 2 deuvzaq 11 aer-eu, naqbawr tsof-awr gaqnya-eu tsawrhaq deuq, muiq-eu saflar nae Kalizaq armur-anr aernaeq-eu dawq-anr yawmuiq-aer narhaq-awq. Nyiq pov tiqpov shir-eu jeq ghaqler-eu tsawrhaq-anr maq lav navlar nya. Nyiq pov tiqpov shir-eu aer khoer-aq, mawrdo ardanq bae pov nmr-aq yawqghaq navluf yashir mae. Kalizaq khawf mawrdo heu-anr nae saflar yaghawq-ir mae. Aerkhawf nyiq pov tiqpov shir-eu aer khoer-aq, shiqbuir lanma-anr yagaq-ir gar maqya gaq-ir-a. Nyiq pov tiqpov maqya shir-a. Aqsurghaq yashir-a. Panmaeq deuvma 21 deuvzaq 8 aer-eu, guvcoer-eu, maqjan-eu, nuidav davlar paq-aer ghae-eu jeq mr-eu, tsawrhaq saef-eu, banq-awr khaqmiq sheu-eu, nyir paq sharma geuf-eu, tanqpanq aqma mawrkanr uqduq tanq-eu, hawr-eu jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq deuq, tsawrhaq heudeuq-anr of-eu jawrduq-aq, miqdzar dzarshuir dofluf-eu miqdzaq-eu lan mae. Heu-aq nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae shiqbuir lanma nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf gar aermawf-eu mae. Aerkhawf Miqyaer-euq tsawrhaq aqjeq-a laer heugar dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer-euq tsawrhaq toeq-eu jeqbir bif yaf-awr, shiryamq tsaqlar ngae, shirmyav miqcoer-eu mae. หลังจากที่ได้มอบมรดกที่มีคุณค่าแล้ว คนของพระเจ้าก็สามารถตายตาหลับ Haegar nae mawrlar mae de. Ardanqbae deuvma 49 deuvzaq 26-anr nae, khoernar, Yaqkov aqyawf-euq zaqyo deuq-anr dawq bif-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nymq-mr ngar ngaq-euq tsawrhaq deuq naeq-aer ghofjawr ler-eu aryamq keuvlar-euq mir-a. Heqtav tsawrhaq Erpaqloq-euq daeyar-anr jav-eu lokhanq-euq lafkhoer ngaq-anr ngaqbawr hawr-eu ngaqda naeq-aer khoergar bafpanq naeqlaf-awq. Lokhanq khoerkhanq-aq, Kaqnaq mirkhanq-euq lafkhoer Mamqleq-euq maeqshi Maqpeqlar daeyar-anr jav-eu mae. Lokhanq khoer-aq, lmqbymr geuf-eu laer Aqbyaqhaq, Heqtav tsawrhaq Eqpaqloq-anr nae daeyar naeq-aer tiqkawv lof-aer zeur tsaev-euq mae. Aqbyaqhaq hawr-eu aqyawf-euq miqzaq Saqlar-anr khoergar bafpanq-awr, Irtsav hawr-eu aqyawf-euq miqzaq Leqberkav khawf khoergar bafpanq-euq uqtaf, Leraq-anr khawf ngaq nae khoergar bafpanq naeq-euq ma. Daeyar hawr-eu daeyar khoer-euq lafkhoer jav-eu lokhanq khoerkhanq-aq, Heqtav-euq zaqyo deuq-anr nae zeur tsaev taq-euq mae. Yaqkov aqyawf-euq zaqyo deuq-anr khoerlof-aer dawq bif ghaq ngae, aqyawf-euq aqkuir yufzar-anr cawqkhof-awr, saf tsaev-awr shir-awr nae, aqyawf-euq tsawrhaq deuq naeq-aer ghofjawr ler-euq mae. Khoerjeq heugar yawkawr kawr ya aer nar, Yaqkov aqyawf gaq-eu miqzaq Laqgeqlar naeq-aer duqpanq naeqlaf laer maqaer-aq de. Ardanqbae ngae maqgaq gar dur-eu aqyawf-euq maqhuiq ghaq-anr Leraq naeq-aer duqpanq naeqlaf laer aernaeq-a. Aqjeq laer dovlar-eu jeq dawqtsuif aqjox yur nmr heu. Ardanqbae ngae teunav nav-aer maqgaq-eu khawf arsaq saqlar ngae-aq, gaqlar-awr, noeqpoeq lar-awr, noeqmuiq lar-awr nae, hae, Yurdav tsawrjeuq khawfni-euq Leraq-euq zaqyo mirnae, Leraq-anr noeqpoeq noeqmuiq lar-awr nae, heugar duqpanq naeqlaf laer aer-eu jeq nga arlawq. Mirnae heugar dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer laer tiqjeq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq toeq-eu jeqbir bif yaf-awr, shiryamq tsaqlar ngae, shirmyav miqcoer-eu mae. หลังจากที่ได้มอบมรดกที่มีคุณค่าแล้ว คนของพระเจ้าก็สามารถตายตาหลับ arlawq. De ardanqbae-eu deuvma 49 deuvzaq 33. Yaqkov aqyawf-euq zaqyo deuq-anr khoerlof-aer dawq bif ghaq ngae, aqyawf-euq aqkuir yufzar-anr cawqkhof-awr, saf tsaev-awr shir-awr nae, aqyawf-euq tsawrhaq deuq nae ghofjawr ler-euq mae. Aryamq tsaqlar nar, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf yashir-eu mae arlawq. Yorhaq deuvma 19 deuvzaq 30 aer-eu, Yeqsur caermyawvni ghae-eu aqgaf dzaruir myeuf haw ghaq-eu nar, aer-eu, Mrluiv jir-euq ma. Khoernar, uqduq ga mof-awr nae saf tsaev-euq mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaqzaq-anr toeq-eu jeqbir bif yaf-eu mae. Kakhof-eu jeq bifnaeq laf yaf-eu mae. Aqmeq. Iqbax nae buq-ir-eu jeq, Naef saqdaq-anr ghaqler-eu jeq, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu jeq, mqtav mirkhanq-anr jawrler-eu jeq maqaer jircoer ni, aqdui-anr guiqlanq bif yaf-eu laer aqyawf shirdan-awr nae shirmyav miv-euq mae. Lafyaq khoertav Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 21 aer-eu, yawsanr ghaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Yawmuiq ngar. Muiq-awr sarjax zif-eu kuirlaf zaqkhav-or, nawr yawnyir yawciv jeq-anr sarjax zif-eu mirnae, ngar nawq-anr ghawqmya jeq-anr hawlanr-eu ghaq bigeuf ma. Nawq-euq yawsanr-euq laqkhaq caer-eu jeq-eu lafkhoer uvlar-awq. De, nawr jir arsaq yawmuiq paq-aer saq muiq-awq. Nawr nawq nae jawr-eu gar guiqlanq pyeuf yaf-awr jeqbir bif yaf-awr nae, khoerngae tiqjawr aqgar jawr-ir aqjeq, aqdui zir par jir ngae lawr hawrkhawf ni shirmyav miv nya taef-a. Arlawq, teumirnae dzawgeuf nga jeq tiqjeq-anr tiqpov par aer ma. Tiqjeq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq poeq-eu jeqbir bif yaf-awr shiryamq saqlar ngae, shirmyav miqcoer-eu mae. หลังจากที่ได้มอบมรดกที่มีคุณค่าแล้ว คนของพระเจ้าก็สามารถตายตาหลับ Arlawq,